Teknik tendangan bebas itu muncul di kaki Szoboszlai. Wah, keren nih. Dominic Szoboszlai jadi pembeda saat Liverpool bertandang versus Marseille. Gelandang Liverpool itu membuka keunggulan lewat tendangan bebas yang memukau. Bola meluncur keras datar di bawah pagar hidup yang tak mampu dijangkau kiper. Marseille, eksekusi tenang, akurat, dan penuh percaya diri. Melewati pagar hidup dengan timing yang tepat. Gol ini bukan cuma memecah kebuntuan, tapi juga jadi momentum Liverpool mengontrol laga hingga akhirnya menang telak. 0-3. Apakah Szoboszlai layak disebut sebagai spesialis bola mati terbaik Liverpool saat ini? Komen di bawah ya.